Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахумма шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул укъдатан мин лисани яфкъаху къавли. Аллахумма аллимна ма янфауна, ванфаъна бима алламтана ва зидна илма. Субханака ла илма лана илла ма алламтана, иннака антал алимул хаким. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана дарс ду. ТӀаккха фикъхӀ тарбиятул авлад аьлла дарс ду вай, кхетам луш, бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш, воспитание детей аьлла. ТӀаккха бехк ма билла, со хьеваларна хьеший бара, тхан маьӀ-маьӀнера бехкана, тӀаккха дуй хьуна цаьрца иштта цхьа жима дуй хьуна, эр ду-кх вай, знакомство или пресс-конференция яра тхан. Цундела занято вара шун, бехк ма биллаш. Тахьсинату ли тифли къабла мажии. Бер лардар хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай хӀинца, бер дуьне тӀе далале хьалха ду. Бер лардан дезаш ду дас-нанас дуьне тӀе далале хьалха. Къабла мажии. Ва юшраӀу, цундела АллахӀа узаконить дина ду-кх, юшраӀу лака, ва юсанну, ва юстахьаббу, хьуна узаконить дина ду-кх, хьуна суннат ду-кх хьуна, ан тукъаддима тахьсинат ли тифлика, хьайн бер лардеш долу хӀума, вочу хӀуманах лардеш ду ахь и доьзалхо гучувалале хьалха, цундела деш ду ахь уьш. Ва залика биттибаӀил маснуни, иза маца хуьлуш ду, суннат долчунна тӀаьхьахӀоьттича хуьлуш ду-кх. Ахь суннат дерг лардой, Дала, Делан Элчано хьоьга бохуш дерг, тӀаккха хуьлуш ду. Суннатехь деанарг хӀун ду аьлчахь, хьан доьзалхо ахь ларбарх дуьне тӀе балале хьалха ду. Ӏинда духули би завжатика, тӀаккха хьайн хӀусамнана йолчу чу вахале хьалха, я и чу вахчахь ахь доьшуш долу, Ӏинда духули би завжатика умму тифли, и бер гучудалале ахь доьшуш дерг хӀун ду аьлчахь, дер ду дуй хьуна оцу ненан хьажа тӀе эр ду-кх вай, цу меш йолчуьнга хьала куьг дуьллу. Иштта лайна а, иштта а дуй хьуна лай воцучу кхечуьнан а, дабба олу-кх цунах, эцна долу хӀума дуй хьуна, акхаро хуьлийла ахь эцна дуй хьуна, я дуй хьуна, иштта хьайба хуьлийла ахь эцна, доьшуш доӀа ду-кх и беркате хир долуш дуй хьуна. И хьайба, я лай, я зуда а дуй хьуна. Зудчо майрачунна, тӀаккха вуьшта Деле вехар иза. Амма зудчо майрачунна дуьллуш дац куьг ду. ЦӀийндас зудчунна дуьллуш ду куьг. ДоӀа, хӀун доӀа ду аьлча: «Аллахумма инни асъалука хайраха ва хайра ма жибилтаха Ӏалайхи, ва аӀузу бика мин шарриха ва шарри ма жибилтаха Ӏалайхи», аьлла доьшуш доӀа ду иза. И доӀа Абу Дауд шен жайна чохь далийна ду иза, сунан ду иза Абу Дауд, суннат жайна чохь далийна ду. Иштта би иснадин хьасанин, дика иснад цани, мин тӀарикъи Ӏамр бин ШуӀайбигара, шен дегара, цуьнан дегара аьлла далийна ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху-кх: «Иза тазавважа ахьадукум имраатан», шух цхьамма хӀусамнана ялехь, ав иштара хадиман, я дуй хьуна хадим, я слуга оьцийла цо шен боху, фалякъул, цо олийла аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ай, доӀа дойла цо аьлла-кх Делан Элчано: «Аллахумма инни асъалука хайраха ва хайра ма жибилтаха Ӏалайхи, ва аӀузу бика мин шарриха ва шарри ма жибилтаха Ӏалайхи», аьлла, доӀа де аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь доьхуш ду-кх Аллахьиг, хӀун доьхуш ду Аллахьиг? Ас хьоьга доьху хьуна хайра, цуьнгахь долуш долу дика дуй хьуна. Ва хайра ма жибилтаха Ӏалайхи. Цу чу диллина долу хӀума, обычно адамигахь Дала чу диллина дика хӀума ду. ТӀаккха цуьнах тӀаккха беркат доьхуш, ас цуьнгахь долуш долу дика хӀума доьхуш ву-кх хьо Аллахьигара. Ва аӀузу бика, хьоьца со ларло-кх хьуна Аллахьиг доьху-кх ахь, мин шарриха, тӀаккха оцу зудчуьнгара хуьлийла иза, я дуй хьуна ахь эцна йолу дуй хьуна хадим эр ду-кх вай, слуга хуьлийла, служанка хуьлийла иза, я дуй хьуна ва шарри ма жибилтаха Ӏалайхи, цу чу диллина долчу вочу хӀуманах а со ларло хьуна хьоьца аьлла, Аллахьиг доьхуш доӀа деш дуй адам ду. ТӀаккха оцу доӀанца Аллахь хьо ларйийр ву Дала мукъалахь. Вочу хӀуманах хьан доьзал ларйийр бу-кх тӀаккха. Ва Ӏинда жимаӀиха аьлла, жимаӀ бохург хӀун ду, чам эцар ду-кх иза. Зудчо хӀусамнанас, хӀусамдас цхьаьна чам эцар. Юсанну лака, суннат хӀун ду аьлча, чам оьцучу хенахь доьшуш долу доӀа ду, суннатех ду и Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха Дела хьахавар ду-кх чам эцале хьалха ду. Бисмиллах, аьлла Делан цӀарца ду. Аллахумма жаннибна шайтан, везан Дела, гена даккха ахь тхох шайтӀа аьлла. Ва жанниба шайтана ма разакътана аьлла. Ахь тхуна луш долу рицкъанах а гена даккха ахь и шайтӀа аьлла. Рицкъ хӀун ду кхуза лууш верг? Доьзал ву кхуза лууш верг. Оцу доьзалах а и шайтӀа гена даккха ахь аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешар вайна суннат ду аьлла охьадиллина ду-кх иза. ТӀаккха, فإنه قد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанагара деана кхунна цӀена долуш, أما لو أن أحدكم يقول حين يأتي أهله, шен доьзалх, шен хӀусамненца чам эца лууш волу стаг валахьа, цо олийла аьлла-кх Делан Элчано хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Иштта аьлла доӀа дойла, ثم قدر بينهما في ذلك, тӀаккха Дала цуьнан язйина хилахь дуй хьуна, أو قضى ولد, я кӀант хир ву аьлла, لم يضره شيء أبدا, я кӀантана, йоӀана зе дийр дац кхунна шайтӀано цӀаллиг цӀа, цо и доӀа дина, иштта дуй хьуна чам эцар церан делахь. И хьадис далийнарг мила хьуна аьлчахь, и хьадис Бухари чу, Муслимо далийна ду, оцу доӀа дешар хьокъехь лаьцна дуьйцуш хьадис. ХӀинца вай далийр ду шуна, وماذا عند الولادة, доьзалхо юкъаваьллачехьа, тӀаккха хӀун дан деза оцу дас-нанас? Вай хьалха шуьга дийцира, доьзалхо юкъавалале хьалха хӀусамнана харжа еза нийса аьлла. ХӀинца и хӀусамненца чам оьцучу хенахьа, чам эцале хьалха доьшуш долу доӀа, коьрта куьг диллина доьшуш долу доӀа хьахийра вай. Юха цул тӀаьхьа хьахий вай шуьга чам оьцучу хенахь доьшуш долу доӀа аьлла. ТӀаккха Дела хьахавар царна ду-кх оцу бусалба нехан дахар, Дела цхьаъ веш болчу нехан дахар. ТӀаккха وعند الولادة, доьзалхо хуьлучу хенахь тӀаккха муха хила веза хьуна аьлча. فكن يا عبد الله راضيا برزق الله لك. ХӀай Делан лай, хьайна Дала делла долчу ризкъана реза хила веза хьо баха. АллахӀа хьуна ризкъ дала там бу-кх, ذكرا كان المولود أو أنثى, боьршаниг хуьлийла и, тидиг хуьлийла и ризкъ ду хьуна. ЙоӀ, кӀант хила там бу-кх хьуна АллахӀа луш долу ризкъ. Хьо вац и ризкъ луш дерг. АллахӀ ву ризкъ луш дерг верг, тӀаккха АллахӀа деллачунна реза хила везаш ву бусалба стаг, бусалба зуда а ду. فالرازق هو الله, ризкъ луш верг АллахӀ ву-кх вай ма-аллара. والوهاب, Ваххаб а, луш верг а мила ву? هو الله, АллахӀ ву-кх. АллахӀа Къуръан чохь боху вайга сурату Шура чохь, 49-гӀа, тӀаккха 50-гӀачу аяташкахь: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير аьлла. ЧӀогӀа хаза аят далийна-кх вай АллахӀа сурату Шура чохь. يهب, шен лууш волчун боху АллахӀа, يهب, луш ву-кх, لمن يشاء, шен лууш волчун йоӀ ло-кх хьуна боху АллахӀа. Хьуна йоӀ елла хьуна, АллахӀа хьуна делларг ниӀмат ду хьуна. ويهب لمن يشاء الذكور, шен луучун кӀентий ло хьуна боху АллахӀа. ТӀаккха АллахӀа луш долу ниӀмат дерриге а дика ду. АллахӀна дика хаьа, хьуна даг чу куралла ян там бу-кх кӀентий хилчахь. Хьо иштта стаг ву-кх даг чу куралла йогӀур йолчарах. Цундела хьо АллахӀа ларвина-кх кӀентишах, хӀунда и кӀентий бахьана долуш декъаза вала там бара-кх хьо, дуьне а доцуш, я эхарт а доцуш. Цундела хьуна АллахӀа хьоьх къинхетам беш, зудабераш делла-кх хьуна. Я хьуна АллахӀа йоӀарий беллачехь, ахь оцу йоӀаршна дола дийр ца хилча ду. ТӀаккха АллахӀа хьуна кӀентий белла-кх хьуна, хьо ларвеш ду хьуна. Хьо ларвеш, хьан цӀий а, хьан сий а лардеш ду хьуна. Оцу йоӀаршна ахь дола ца дичахь, тӀаккха хьо юьхьӀаьржа хир ма ву. Хьо ма ву дуй хьуна, хьан цӀий а, хьан тайпа а юьхьӀаьржа хир ма бу дуй хьуна, оцу зудаберашна дола ца дичахь. Нийса кхиа ца бичахь, нийсачуьнга маре ца белчахь, тӀаккха АллахӀа Ӏалаш долу-кх вай вочу хӀуманах, вон цӀе яккхарх АллахӀа Ӏалаш долу-кх вай. Иштта аятехь боху, юхадогӀуш долу аятехь, 50-гӀачу аятехь: أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. АллахӀа шуьга маре до-кх шуна боху АллахӀа. ТӀаккха ذكرانا боьрша нахах хуьлийла иза, я дуьйхьна течу нахах хуьлийла иза. ويجعل من يشاء عقيما, шен лууш верг АллахӀа дуьйхьна бесплодие, доьзалхо ца хуьлуьйтуш бо-кх хьуна боху шен лууш берш. Цхьаберш хуьлу-кх дуьйхьна шен доьзал бац бохуш, тӀаккха Дала деллачунна реза боцуш. Доьзал беллачехь, я хьо кхиъна ца хилчахь, хьан хьекъал кхиъна ца хилчахь, я хьо вуьшта дуьйхьна кхиъна ца хилчахь, кхетам хьан кхиъна ца хилчахь, АллахӀа хьуна доьзал ца велла хьуна. АллахӀна шукар дечохь хилалахь дуьйхьна, даима царах хилалахь шукар дечарах, хьуна доьзал ца баларх АллахӀа. ТӀаьхьа а, хьо шукар дечохь хиллачул тӀаьхьа, хьо кхиъначул тӀаьхьа, хьо кхетаме чу веанчул тӀаьхьа, хьан ризкъаш а эттонаш хиллачул тӀаьхьа бала там бу хьуна АллахӀа и доьзал. Доьзал ца хилар, иза цхьа цамгарх цамгар ю олий хуьлу адам. ЦӀа-цӀа и ниӀматах ниӀмат хуьлу адамана, АллахӀна дика хаьа ша маца бала беза доьзал. Цундела, ويجعل من يشاء عقيما боху АллахӀа, шен лууш верг доьзал ца хуьлуьйтуш ву хьуна ша боху. إنه عليم قدير. АллахӀ ма ву боккъал ша дерг хууш верг, тӀедогӀуш дерг, дӀадаханарг, хӀинца вай карахь дерг а хууш верг АллахӀ ву-кх, Ӏилма долуш, ницкъ кхочуш ву-кх хьуна иза. Хьуна цо доьзалхо ца беллехь, АллахӀ ду хьуна, хьуна хоийла, цуьнгахь Ӏилма ду-кх хьуна АллахӀ тӀедогӀуш долчуьнгахь. И тӀедогӀуш долчуьнгахь Ӏилма долу дера АллахӀ хьуна ца велла хьуна доьзалхо, тӀаккха хьо дуй хьуна ниӀматах ца ваккхархьама. Хила там бара-кх хьуна АллахӀ доьзал белчахь, тӀаккха хьо ниӀматан шукар ца дечарах хила там бара-кх. ТӀаккха дуй хьуна хьо ниӀматан шукар дечарах ца хилчахь, даккхий къиношах тӀаьххьара керстаналла чу доьшуш долу хӀуманашах хӀума ду иза. Цундела إنه, боккъал АллахӀ ма ву тӀех сов Ӏилма дерг дуй хьуна, Ӏилма долуш верг, قدير, ницкъ кхочуш верг тӀех сов ду. Ницкъ кхочуш ву хьуна иза, хьо дуй хьуна АллахӀ бохучунна тӀеверзахь, АллахӀ бохучунна хьо реза хилахь, тӀаккха АллахӀ хьо зийначул тӀаьхьа хьуна доьзал а вала там бу хьуна, АллахӀ ву массо а хӀуманна ницкъ кхочуш. Хоийла вай массеран. ثم إنك لا تدري في أي ذلك خير. Муьлхарг ду ца хаьа хьуна дика, йоӀ я кӀант, я доьзалхо ца хилар, я могуш воцург хила там бара-кх хьуна доьзалхо АллахӀ лучу хенахь. ТӀаккха АллахӀ хьуна ца велла-кх иза. Ткъа АллахӀигахь ма ду дерриге ниӀмат ду. ТӀаккха قال الله تعالى, АллахӀ боху Къуръан чохь: آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Сурату Ниса чохь 11-гӀа аят ду шуна иза. آباؤكم, шу дайш а, шу доьзалш а, боху АллахӀ. Шуна хаа ма ца хаьа, хьаьнгахь ду царах أقرب لكم نفعا, шуна алсам пайда бахьаш верг муьлхарг ву царах шуна хууш дац шуна, боху АллахӀ. АллахӀ ма ву дика хууш верг массо а хӀума. وقال تعالى, иштта аьлла АллахӀ Суратул Бакъара чохь, 216-гӀачу аят чохь, 216-й аят: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Мел хаза аят ду иза. وعسى, цхьа хӀума герга ду-кх шуна боху, шуна ца дезар, боху АллахӀ. أن تكرهوا شيئا, цхьа хӀума ца дезарна герга ду-кх аша. وهو خير لكم, и шуна ца дезаш долу хӀума, и шуна ца дезаш долу хӀума дуй шу царна иза, и шуна ца дезаш дерг. Иза гӀолехь долуш хила там бу-кх. Масалан, тахана цхьаъ цомгуш хуьлу. ГӀолехь хила там бу-кх хьуна цуьнан иза, и цомгуш хилар. Я дуй хьуна, цхьа АллахӀа ниӀмат ца делчахь сагана, адамийн настроение ца хуьлу-кх дуй хьуна, догга догӀуш ца хуьлу-кх иза. Иза, وهو خير لكم, гӀолехь хила там бу-кх иза, вайна хаа ца хууш ду. АллахӀа цхьа хӀума дӀадаьккхинехь вайгара, я цхьа ниӀмат, я безопасность йоцуш хьал далахь, я тӀом баьлла хьал далахь, я вуьшта кхин хьал далахь, аса тӀемо а ма гойтий нах дуьйна хало тӀе ма еанехь, дика верг мила ву техьа, вон верг мила ву техьа, вайца верг мила ву техьа, бусалба динца, бусалба нахаца а дуй хьуна, гӀийлачу нахаца а мила ву олий, АллахӀа билгалдоккхуш ду и тӀом бохуш долу хӀума а дуй хьуна. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Цхьа хӀума герга ду-кх шуна деза, боху-кх АллахӀа. وهو شر لكم, и гӀо ма ду шуна, боху, и шуна дезаш дерг. Дезаш долу цхьадолу хӀуманаш и гӀо а долуш хила там бу. ТӀаккха والله يعلم, боху-кх АллахӀа. Дезаш дерг гӀо а хила там бу, ца дезаш дерг дика а хила там бу вайна иза. والله يعلم, АллахӀ ма ву хууш верг, وأنتم لا تعلمون. Шу ма дац и хууш дерш, боху-кх АллахӀа. АллахӀ ву хууш дерг дерриге а хӀума. فكم من بنت كانت سببا, мел йоӀ хилла бахьана, في سعادة والديها. Оцу йоӀан дай-наной декъала хуьлуш и йоӀ бахьана долуш. وأقاربها في الدنيا والآخرة. Цуьнан гергара нах а, дуьне чохь, эхартахь декъала хуьлуш, мел йоӀ бахьана долуш декъала хилла. وكم من ولد, мел кӀант бахьана долуш, бахьана хилла-кх في تعاسة آبائه وشقاوتهم والعياذ بالله. Дай-наной дакъаза далар. АллахӀ лардойла-кх вай дакъазлонах дуьне чохь, эхартахь. Мел кӀант бахьана долуш дакъаза бевлла. ТӀаккха хила там бу-кх хьуна АллахӀа ца белла и доьзал, я хила там бу-кх хьуна кӀентий ца балар, я хила там бу-кх хьуна йоӀарий ца балар, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, цхьа ниӀмат бахьана долуш ца белла хьуна. Хаийла хьуна иштта дуй хьуна, хьуна АллахӀа хӀусамнана ца елчахь, я хьуна ма-езара хӀусамнана хьуна ца елчахь, хоийла хьуна АллахӀ хьо зуьйш ву юха а, хоийла хӀусамнанна а АллахӀ и зуьйш юй. ТӀаккха فمريم صديقة, мила ю иза? Сиддикъа ю шуна и Марьям. أنثى, йоӀ ма ю иза. Марьям Ӏийса-пайхамаран нана ду, бакълуьйчарах ма ю иза. Кхин бакълуьйчу ден-ненан йоӀ ма ю и Марьям, Ӏалайхиссалам. وفاطمة, иштта Делан элчан йоӀ ПетӀамат дуй хьуна. بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан йоӀ ма ю иза. Иштта كذلك дуй хьуна, декъала хиллачарах ма ю ПетӀамат юкъа, тӀаккха цуьнан да-нана а, Делан элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан хӀусамнаной. Марьям, Ӏалайхиссалату вассалам, أنجبت نبيا من الصالحين. Цо кӀант вина кхунна Ӏийса-пайхамар. Дикачу наха волуш волу кӀант вина кхунна Марьямас. ТӀаккха ша декъала хиллачарах ю иза, АллахӀ бохучун тӀехь хилла-кх иза. Цуьнан дай-наний Делах кхоьручарах АллахӀ бохучун тӀехь хилла уьш. Шаьш шайн доьзал дуьне тӀе валахь, нанас хӀун аьлла? Ша дуьйна Делан дуьхьа шен доьзал АллахӀан гӀуллакх дар араваккхар ма ву ша аьлла хилла. АллахӀан гӀуллакх дан. АллахӀа кӀант а ца луш, йоӀ елла хилла-кх царна. АллахӀа кӀант а ца луш, йоӀ елла хилла царна. И йоӀ а, тӀаккха цуьнах мел ниӀмат хилла. Мел ниӀмат хилла, АллахӀа Ӏийса-пайхамар велла-кх. Цул тӀаьхьа кхин тӀаьхье йоцуш хилла и Марьяма. Ва ФатӀимат, иштта Делан элчан йоӀ ФатӀимат, цо кӀант цхьаъ вина цара, шиъ кӀант вина цара. أنجبت سيدا شباب أهل الجنة. Ялсаманин ахӀлан болуш болчу нехан элойшах, кегийчу нехан элойшах элой хилла-кх цо бина дуьйхьа. ФатӀиматца дуьйхьа. Хьасан, Хьусайн дуьйхьа. АллахӀ реза хуьлийла церан массарна. Иштта хаа деза вайна, вайна АллахӀа цхьа ниӀмат деллачехьа, цу ниӀматан шукар деш хила деза вай ниӀматан, маттаца, дагца, меженашца. НиӀмат ца деллачехьа, юха хастам беш хила дезаш ду вай АллахӀана. فهل ثم مقارنة بين فاطمة ومريم؟ ТӀаккха цига юй баха сравнение ПетӀаматний, Марьяман юккъехьа, وبين ولد نوح. ПетӀамат, Марьям йоӀарий бу-кх уьш. Нохь-пайхамаран кӀант, Нохь-пайхамаран кӀант, Ям бохуш верг хи буха вахана волу. Цуьнан, тӀаккха цу Нохь-пайхамаран зудчуьнан, царна юккъехь башхалла юй те, я яц? ЙоӀарий гӀолехь бу кхузахь, я кӀентий бу кхузахь гӀоле дуьйхьа? Нохь-пайхамаран кӀант гӀолехь ву. Вац де, Нохь-пайхамаран кӀант гӀолехь вац. Кхузахь йоӀарий гӀолехь бу. الذي أصر على الكفر, шен керстаналла тӀехь чекхвала гӀерташ хилла Нохь-пайхамаран кӀант. سآوي إلى جبل, аьлла цо. Лома гӀур ву ша, оцу ломан къайлавер ву ша оцу хинах аьлла. لا عاصم اليوم, аьлла Нохь-пайхамарс. لا عاصم اليوم. Иза дуьненан бахьанаш лоьхуш ву иза. И кӀант дуьненан бахьанца ша кӀелхьарвер ву моьттуш ву иза. Дуьненан бахьанца кӀелхьарвер вац хьуна декъаза волчу хенахь. Дуьненан бахьанца декъал хуьлуш вац хьуна дуьйхьа. Декъаза волчу хенахь. Декъаза валар хӀун дара цуьнан? Керстаналла дара кхунна. АллахӀа, пайхамар бохучу муьтӀахь ца хилар дара-кх иза. Шен дена муьтӀахь ца хилар дара кхунна иза. И хилар цуьнан кӀантана. Амма кхузахь ФатӀимат а, Марьям дуьйхьа. Цара хӀун дина? АллахӀа бохург дина цара. ТӀаккха хьиссия эр ду-кх вай, чувствительно долуш долу бахьанашца дина цара. АллахӀан лолла дичахьа, хьуна ца моьттург хуьлуш дуьне ду яра. АллахӀан хьо лолла деш, хьан доьзал, ФатӀимат, Марьям АллахӀан лолла дечарах хилла. АллахӀан лайш хилла уьш, баккъала а АллахӀан Ӏибадат дечарах хилла уьш. АллахӀа бохург дечарах хилла бохург ду вай иза. ТӀаккха ца моьттуш долу бахьанаш хилли? ВаллахӀи, хилла-кх. Марьям и чохь дуй хьуна, Нохь-пайхамарс хӀун аьллера шен кӀантига? Тахана кӀелхьарволуш де дан дац хьуна. ХӀинццалц хан яра хьан кӀелхьарвала. ХӀинца хан яц хьан кӀелхьарвала. ХӀинца дуй хьуна, иман диллина хьан тӀе волу хьо тхоьца, я декъаза волчарах ву хьо аьлла. Шен хӀуманна тӀехь сецна и кӀант дуьйхьа, цундела декъаза ваьлла иза. Нохь-пайхамарна ца везаш ма ца хилла шен кӀант а, хьанна ца беза шен доьзал, массарна ма беза. Делахь дуй хьуна, дика стоьмашах стом бац-кх иза дуьйхьа. Ден-ненан дика стоьмашах стом дуй хьуна, Дела цхьаъ веш берш, Делах кхоьруш берш хуьлуш бу. ТӀаккха فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم خير من ملء الأرض من ابن نوح. Дуьнен чуьра массо а зударшал гӀолехь ма ю боху ФатӀимат. ТӀаккха хӀара дуьне дуьззина зударшаха царал гӀолехь ма ю ФатӀимат. Иштта Нохь-пайхамаран кӀантал а. Цхьаволчара олу-кх пайхамаран тӀаьхьенах ву иза олу. Пайхамаран хьо тӀаьхьенах хиларх хьо декъала хуьлуш ма вац. Хьо декъала хуьлуш вац пайхамаран тӀаьхьенах хиларх. Оцу пайхамаран тӀаьхьа ца гӀоьттичехьа, тӀаккха бен ма хуьлуш вац, тӀаьхьа гӀоьттинарг бен пайхамаран декъала хуьлуш вац. ТӀаьхьенах хилар бохуш болу кхетам дӀабаккха беза бусалба наха. ТӀаьхьенах хиларх Нохь-пайхамаран кӀант тӀаьхьенах хилла, декъаза ваьллачарах хилла иза. ТӀаккха пайхамаран тӀаьхьа гӀоьттинчарах хила дезаш ду вай тахана, Мухьаммад пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа гӀоьттинчарах хила дезаш ду вай. Вай пайхамаран тӀаьхьенах хиларх вай декъала ца хуьлу шуна. Вай пайхамаран тӀаьхьа гӀоьттинчарах хуьлий, вай декъала хуьлу шуна тӀаккха. ТӀаккха فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى سيدات نساء أهل الجنة. ФатӀимат мила ю? Оцу ялсаманин ахӀлуннах болуш болчу нехан, оцу зударшаха эла ю-кх иза, и ФатӀимат. إحدى سيدات, элашех эла ю-кх иза баха, ялсаманин охӀлан болуш бу зударшех. Марьям сиддикъа мина сиддикъат, бакълуьйчарах, тӀаккха зударшех бакълуьйчарах бакълуьйш ерг ю-кх хӀокху Марьям. فهل ثم مقارنة بين إحداهما وبين ولد نوح؟ Сравнение йиш юй вай, тардан йиш йолуш дуй вай цхьанна а агӀор? Дац, хӀорш тӀаьхьенаш хилар бен дикачу нехан, ФатӀимата, тӀаккха Марьяма, Нухьа, уьш тӀаьхьенаш ю дикачу нехан. Амма гӀо ерг ю дакъазаелларг муьлхарг тӀаьхье, Нухь-пайхамаран кӀант ву-кх, Ям ду. Декъала хиллачарах муьлш бу? Марьяма, ФатӀимат ю-кх. وها هو غلام, хӀинца хаа дезаш дерг хӀун ду вайна? Вай декъала хиллачарах хила лууш ду вай, я дакъазадевллачарах хила лууш ду вай аьлла хаа дезаш ду вай. И кӀант ду, لو عاش لأرهق أبويه طغيانا وكفرا. Суратул Кахф чохь вуьйцуш волу кӀант ду, и хьалакхиънехьара. ТӀаккха 80-й аят ду-кх иза. 90 аят ду-кх Суратул Кахф чохь дуьйцуш. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا, боху АллахӀа Къуръан чохь. Оцу кӀанта хьокъехь лаьцна боху АллахӀа. Цуьнан дай-наной муъмин дара-кх хьуна. فخشينا, АллахӀа боху, тхо кхоьруш дерг хӀун дара аьлча, ша кхоьруш дерг хӀун дара боху АллахӀа. И воккха хилчахьа, طغيانا وكفرا, тиранна а, керста а волуш кхуьур вара-кх хьуна боху, тиран волуш, диктатор волуш. Цо зулам алсам дийр долуш. Цундела дӀаваьккхина хилла-кх Хидарс Мусас иза. ТӀаккха Муса ца кхаьчна оцунах, юха тӀаьххьара кхетавина Хидарс иза. ثم إن في تربية البنات, иштта хоийла хьуна, зудабераш кхиадара хьокъехь лаьцна, والإحسان إليهن أجر عظيم. Бераш тахана вовшах кхетта дуьйцуш ду-кх тхо иза ду хьуна. ТӀаккха доьзал кхиабар, бераш кхиадар, тӀаккха ду хьуна право семьи, право человека бохуш ду. Керстанахана донести деш, вай динехь дерг ду. ثم إن تربية البنات والإحسان إليهن أجر عظيم. Цул тӀаьхьа бераш кхиадар, тӀаккха цу берашца царна дика хилар, къаьсттина зудабераш кхиадар, зудаберашца царна дика хилар, إليهن أجر عظيم, йоккха ял йолуш хӀума ду шуна. Къаьсттина зудабераш. ХӀунда ду иза? Бухари, Муслимс далийна долу хьадис ду-кх, Делан Элчан зудчо Ӏаишато боху, قالت, цо боху: جاءتني امرأة ومعها ابنتان. Цхьа зуда еара баха, цуьнца царна ши йоӀ яра-кх хьуна баха. فسألتني فلم تجد عندي شيئا غير تمرة واحدة. ТӀаккха гӀо доьхуш еанера-кх хьуна боху. Шен чохь цхьа финик бен ца карийра-кх шена баха цо. فأعطيتها إياها, ша цуьнга ма елира и баха финик. فأخذتها فقسمتها بين ابنتيها. Шен шина йоӀана юккъехь йийкъира-кх хьуна цо и финик, мацалла дала дохкуш долу шина берана юккъехь йийкъина цо иза. ولم تأكل منها شيئا, шена ца юуш шен берана ма ло нанас ду. ЛартӀахь наноша, шена ца дууш, лартӀахь дас-нанас деш долу хӀума ду иза. Шайна ца дууш, хьанна даадо цара иза? Шайн берашна даадо цара иза. Амма бераш даадо бохуш цхьаболчара шайн бераш, оьрсийн маттахь аьлча, баловать до-кх уьш. Баловать дан мегаш дац бер. Уьш дакъаза доккху тӀаккха баловать дича дуьне чохь. ТӀаккха дуьне чохь баловать дина долу адам дуьйхьна хьерадолла долу. ثم قامت فخرجت, хьалагӀаьттина дӀаяхара-кх хьуна зуда боху Ӏаишас. وابنتاها, цуьнан шина йоӀ царна. فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элча ша волчу чу велира-кх хьуна баха. فحدثته حديثها. Цо дийцинарг, цо динарг дийцира-кх ша боху Делан Элчанга. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, хьовсийша, зудаберийн хьокъехь лаьцна Делан Элчано хӀун боху? Муха ларйина зудчун хьакъ Къуръано, суннато? Зудаберийн хьакъ Къуръано, суннато муха ларйина? Хьалха цхьана хенахь керстанах муха хилла дуьйцур ду вай шуьга кӀеззиг. Пайхамарс боху хьадисангахь: من ابتلي من البنات بشيء. Цхьаъ зийна валахь Дала зудаберашца царна, доьзалца царна бохург ду-кх иза. Зийна валахь بشيء فأحسن إليهن. Цара дика динехь оцу дас-нанас, оцу зудаберашна дика динехь цара. كن له سترا من النار. И зудабераш хир ду-кх хьуна боху оцу дений, нанний жоьжахатин цӀарах пардо. Я АллахӀ, ма доккха хӀума догӀу ду. Ийманехь, исламехь кхиийчехь зудабераш, уьш лардичехь ийманехь, исламехь и зудабераш, ийманехь, исламехь волчуьнга, гӀиллакхехь волчуьнга дӀа а делчехь и зудабераша, хӀун хуьлуш ду иза, дена-ненан хӀун бекхам бу боху Делан Элчано? И зудабераш хуьлуш ду-кх хьуна боху пардо жоьжахатин цӀарах. Кхаъ бу-кх ден-нанна чохь зудабер долчун. Чохь шен зудабераш долчеран боккха кхаъ бу Делан Элчано боккхуш берг. Жоьжахатин цӀарах кӀелхьарвоккхуш пардо ду-кх боху зудабер. ТӀаккха хьадис Делан Элчанан ду-кх иштта далийна, Сахьихь Муслим чохь далийна хьадис ду-кх. Сахьихь Муслим чохь муха ду? جاءتني مسكينة, цхьа миска стаг, зуда еара-кх ша йолчуьнга, боху Ӏаишас. Цуьнца дара-кх хьуна боху шиъ зудабер. فأطعمتها ثلاث تمرات, кхо финик елла аьлла а ду хӀинца, шолгӀа версингахь. Ас елара-кх хьуна боху хӀоранний оцарах нанна цхьаъ, шина йоӀана цхьацца финик елара-кх хьуна боху. Оцу хӀора шина йоӀо финик шайниг дӀакхаьллина хилла-кх. Хурма олу-кх вай цунах. ورفعت إلى فيها تمرة لتأكلها. Нанас и финик хьаэцна ша дӀакхалхийтина и нана шена елларг. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, оцу шина беро юха финик кхин а дӀайоьхуш хилла-кх ненагара. Жима ма дай и бераш, царна хаа ма ца хаьа шайна хӀун деза. ТӀаккха шена кхин а тӀедезарна хаьа царна. Ненагара дӀайоьхуш хилла, хӀун дина тӀаккха дуй хьуна нанас? فشقت التمرة. Юккъе екъна-кх хьуна цо и хурма оцу нанас. Хьовсийша, Делан Элчано муха дуьйцу и хьадис ду. Сихонца фа аьлла далийна-кх, فشقت, кхин ойла ца еш нанас дуьйна шена яа ша, ма яа ша ца бохуш, сразу нанас, дас, нанас шен доьзалхочун луш ду иза. Шен доьзалхо, доьзалхошка боху вай, цхьа жима хьекъал чохь болуш болу доьзалхоша. Лар тӀехь долуш долу дас-нанас шена ца кхоош шен доьзална латтош ду шуна. Шена ца, то есть, шена ца доош аьлла волу со, шен доьзалхошна латтадо шуна. ТӀаккха Делан Элчано боху тӀаккха: التي كانت تريد أن تأكلها. Яа лууш яра-кх иза боху хьадисангахь, Ӏаишас далийна ду хӀара. ТӀаккха أن تأكلها بينهما فأعجبني شأنها. Ша цецъелира-кх хьуна цуьнан белхах боху Ӏаишас. Бехк ма билла, Ӏаишас далийна хьадис ду хӀара. فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Зудчо динарг Делан Элчанга хьахийра ша боху. صلى الله عليه وسلم. بسم الله. إن الله, аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цундела, الحمد لله, قد أوجب لها بها الجنة. Оцу зудчо шена а ца юуш и хурма, шена а ца юуш и хурма. Цо хӀун дина? И финик юккъе екъа а екъна, оцу шен шина берана елла-кх и хурма. Ахь Делан Элчано аьлла-кх, и бахьана долуш баккъала АллахӀа оцу зудчун ялсамане ма елла боху-кх. أو أعتقها بها من النار. Я жоьжахатин цӀарах кӀелхьаръяьккхина-кх хьуна АллахӀа цо бина болу и цхьа болх бахьана долуш, шен доьзалхочун хурма ялар бахьана долуш. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, наной боху вай хӀинца тахана? Дайшка, наношка, хьекъал долуш болчу нахе боху вай. Ой, сан зуда дуьхьал соцуш яц. Я цӀийнда иштта ву бохуш, телефонаш хьаечча, селхана, тахана, хеттарш дуьхьал, кхузара, кхечархьара дуьхьал. ТӀаккха хьан цӀийнда, может быть, цомгуш ву, может быть, тӀом баьлла, может быть, цхьа хьал ду те, я хьекъал дала дезаш ву те хьан цӀийнда? Бунтовать ца деш, кхета хьовсийша вовшах, хала ма дац и кхета дуьхьал. Охьахиъна доккха ши саг ма ду уьш бераш хьалакхиъна даьллехь дуьхьал. Бераш долуш чохь да-нана далахь, тӀаккха кхета хьовса безаш бу. Да, шаьш вовшах кхеташ бацахь, шаьш вовшах хезаш бацахь, Ӏилма долуш волчу имамига, шайн догӀу цхьа близкий ду-кх вай, шайн имамига телефон тоха, муха хила деза тхо аьлла хета хьуна, ахь бохург дийр дара-кх оха, тхо бертахь дехар долуш яла. Хуьлуш юй и спораш, валлахӀи, хуьлу хӀора дийнахь почти. Вай уммат декъала хуьлуш долу уммат ду шуна. Декъаза долуш долу уммат ду ала ма хилийталаш вай. Тахана керста нах бу кхуза чубаьхкина дуьхьал конференц-зал чохь. Маьждиг чохь бац, делахь дуьхьал конференц-зал чохь бу. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, вайгара хаза дерг дийци вай. Вай дин хаза хилар, вай дин цӀена хилар. Дин лардеш берш дика хилар, цӀена хилар дийци вай. Хаза деш вай дин дуьхьал, дерг дийци-кх вай. ТӀаккха فشق التمرة, Ӏайшас элира-кх, хурма цо юккъе йийкъара аьлла. А Делан Элчано хӀун боху? И шена а ца юуш оцу дас-нанас, шайна ца духуш, оцу доьзалхочун хир дац те бохуш, а доьзалхочун моьтту хир ду, хӀинца и еза кроссовкаш я еза мачаш, еза хӀума ца эцчахь. Кхин а тӀедогӀуш денош ма ду оцу доьзалхочун оьшуш и бахам. Оцу дас-нанас дӀадиллина хила там ма бай иза, непредвиденный затраташ хила там ма бай оцу доьзалхойн оьшуш дуьхьал. Оцу доьзалхочун хӀун деза? ХӀинццехь тӀедогӀа деза цунна. ХӀинццехь дойла лаьа цунна. ХӀа, хьан кхин а дахар ду тӀедогӀуш, Дала мукъалахь дуьхьал. Доьзалхо, хьо кхета хьажахьа оцу дех-нехан. Хьекъал долуш долу дай-нанца цара кӀезиг шена, шена кӀезга а дууш, шен доьзалхочун хилийта гӀерташ долуш хуьлу шуна. Баракаллаху фикум. АллахӀ реза хуьлу иштта долуш долу дай-нана ду кхуза Делан Элчано дуьйцург. Иштта долуш долу ден-ненан ялсаманин юкъа ша жоьжахатех кӀелхьардаьккхира оцу дас-нанас боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шен доьзалхонан ойла ца еш, я уже устала терпеть бохуш, и ву къамел ду, дан дуй хьуна. ХӀун терпеть деш? Хьайн цӀийнан да ву-кх ахь терпеть веш верг, со ма ваций ахь терпеть веш верг. Посторонний саг ма ваций ахь, хьайн берийн да ву ахь терпеть веш верг. Эхь ма ду иза дуй хьуна. Цхьа жима собаре хила. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис далийна Анас бин Маликгара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху хьадисангахь: من عال جاريتين حتى تبلغا, и шиъ кхиаллц, шиъ йоӀ кхиъна волу саг, боху Делан Элчано. جاء يوم القيامة أنا وهو وضم أصابعه. СубхьаналлахӀ. Ши йоӀ кхиъна верг, боху Делан Элчано. من عال جاريتين, вашо кхиайойла иза, дас-нанас кхиайойла иза. Воккха волу ваша хила там бу, шен йижарий кхиош. Я кӀант хила там бу, шен йижарий Ӏуналла деш, Ӏалашбеш, царна рицкъаш латтош, шен йижарий дуй хьуна церан сий лардеш, ваша хила там бу чохь. Я дай-наний хила там бу. ТӀаккха Делан Элчано боху: من عال جاريتين, и шиъ кхиаллц, маре дӀаяллалц и шиъ, ийман чохь, ислам чохь, гӀиллакх чохь, юха ийманехь, исламехь, гӀиллакхехь волуш волчуьнга дӀа а елча и, дола дан хуур долуш волчуьнга хьажа веза, цуьнан ийман, ислам хилла ца Ӏаш, и кхаба езаш ма йий, и цуьнан Ӏуналла дан дезаш ма дай, цуьнан гӀиллакхехь, гӀуллакхехь хила везаш ма вай цуьнца а, шеца а хилийта еза иза, ша а хила веза гӀуллакхехь, гӀиллакх а, гӀуллакх а лардан дезаш ду. ТӀаккха цу меттига Делан Элчан хьадис ду яра, далийна имам Нававичо бо маьӀна, Ӏала бохург, قام عليها, Ӏуналла деш дӀахӀоьттина ву-кх иза, боху. بالمؤنة والتربية ونحوها, даа а, мала а латтадо цо, гӀиллакх, гӀуллакх, ийман Ӏамадо цо царна. مأخوذ من عول бохучохь эцна ду, боху иза. ТӀаккха вай ма-аллара, яра хьадис Сахьихь Муслим чохь ду. И тӀаккха хӀун хир ду боху Делан Элчано оцу хьадисангахь? Къемат дийнахь Делан Элчанца цхьаьна хир ву-кх, аьлла Делан Элчано. Шен йиша хуьлийла иза, я шиъ зудабер хуьлийла иза, я цхьаъ хуьлийла цхьаъ долчу, я кхоъ зудабер хуьлийла, кхечу риваяташкахь даьхкина ду юха. يوم القيامة ша а шеца цхьаьна хир ву боху Делан Элчано. أنا وهو, шеца цхьаьна хир ву боху хӀара ши пӀелг санна. ХӀара ши пӀелг санна шеца хир ву-кх шуна боху Делан Элчано ялсамани чохь, кханалерчу къемат дийнахь. АллахӀа царах дойла-кх вай. Ийман чохь, ислам чохь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь доьзал кхиочарах дойла-кх вай АллахӀа. Юха уьш ийманехь, исламехь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь болчаьрца маре дечарах а дойла-кх вай АллахӀа. وقد يورث إنجاب البنات انكسارا لله عز وجل وتواضعا. Кхин хӀун хуьлу боху зудабераш хилча кертахь дуй хьуна, хӀусам чохь? ХӀун хуьлу? انكسارا, скромный хуьлу кхунна и саг боху, эхь хеташ а хуьлу кхунна боху. ТӀаккха и скромность, покорность, тӀаккха адамаца цхьаьна дуй хьуна гӀиллакхехь хуьлу кхунна боху иза. فترتفع بذلك درجات يوم القيامة. Къемат дийнахь даржашкахь лекха хуьлу кхунна боху чохь зудабер долуш волу саг ду. وقد يورث, иштта кхин хӀун хуьлу цуьнан боху? إنجاب الذكور, кӀентий хилча хӀун хуьлу боху? غرور, ӀегӀавалар хуьлу кхунна цуьнан боху. Ша-шен ӀегӀавалар. وكبرا, кураллаш еш. Ас со аьлла ма дай тхо, къонахий болуш ма дай тхо кертахь дуй хьуна бохуш, даккхий къамелаш деш. وتعاليا وتعظما, тӀаккха шаьш чӀогӀа лекхара хеташ, чӀогӀа доьналла хеташ дуй хьуна. Оккхал шорта кӀентий бу, мича гӀур бу ца хууш. على الخلق والخالق. ТӀаккха адаман дуьхьал бовлу хьуна уьш шайн ницкъанца, Далла дуьхьал бовлу хьуна уьш шайн ницкъанца. فتكون النار مثواك. ТӀаккха хьан а и доьзал болуш волчу. Иштта хьан доьзал а оцу кӀентий жоьжахати цӀе хир ю кхунна боху. وبئس مثوى المتكبرين. Ма гӀо меттиг ю иза, и жоьжахати цӀе куралла еш болчу нехан. وقد رزق بعض الأنبياء. Цхьаболу пайхамаршна Дала белла кхунна дика доьзал. وأهل الصلاح بالبنين. ТӀаккха بعض الأنبياء وأهل الصلاح بالبنين. ТӀаккха дикачу нахана белла кхунна боху Дала дика доьзал. Дика доьзал белла хилла. ولم يذكر أنه له بنات. Масалан, кӀентий белла царна, но йоӀарий ца белла царна. ورزق بعضهم بنات, цхьаболчарна зудабераш делла-кх Дала. ولم يذكر لهم بنون, кӀентий белла аьлла хьахийна дац боху. Цхьаболчарна кӀентий белла, вукхарна йоӀарий белла. وبعضهم لم يذكر له ولد ولا بنت. Цхьаболу пайхамарш хьахийна бу, делахь церан цхьа а кӀант, йоӀ хьахийна дац цунна. فنبي الله إبراهيم. ИбрахӀим пайхамарна АллахӀа ما ذكر أنه رزق ببنت. ЙоӀ елла аьлла цхьанна метте хьахийна дац ИбрахӀим пайхамарна, вайна хууш дац. Хууш дац боху шайх Мустафа Ӏадавис шен жайни чохь. ТӀаккха ونبي الله لوط. Лут пайхамар, عليه الصلاة والسلام, لم يذكر له ولد. Цуьнан кӀант ву аьлла хьахийна дац, амма йоӀарий бу аьлла хьахийна ду суратул ХӀуд чохь, 78-й аятехь. يا قوم هؤلاء بناتي, аьлла цо. هن أطهر لكم. ТӀаккха хӀай нах, аьлла цо, шен къомига вистхилла иза. Уьш шен зудабераш ду шуна боху. ХӀунда уьш цӀена бу-кх шуна боху шуна аьлла. Аьлла-кх цо иштта, Лут пайхамарс. Иштта Мухьаммад пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан кӀентий а хилла-кх, иштта жима болуш делахь белла уьш, ومات بنوه الذكور في الصغر, жима болуш белла Делан Элчанан кӀентий Къасима, Ӏабдуллахьа, тӀаккха ИбрахӀима. وما عاش له إلى الكبر, баккхий хиларца ца баьхна хьуна уьш, إلا البنات, тӀаккха йоӀарий боцург, кӀентий ца баьхна. Яхьъя пайхамар, عليه الصلاة والسلام, АллахӀа муха хьахийна ву Къуръан чохь, Али Ӏимран чохь, тӀаккха 39-й аятехь ду иза: سيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Иштта АллахӀа эла ву аьлла хьахийна ву иза боху. Го бечарах ву, пайхамар ву иза, дикачарах волуш волу аьлла АллахӀа хьахийна ву иза. وأسوق إليك هذا الحديث لعلك تقنع به وتقر نفسك وعينك. ТӀаккха сапаргӀат хир ву кхунна хӀара хьадис хьоьга дийцахь, делахь хӀара хьадис дех ду. بارك الله فيكم. ТӀаккха хӀара хьадис, кхидолу хьадисаш дуьйцуш, тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха шайн хаттарш делахь, хаттарш де. ТӀаккха 30 минот елла вайна. Тоьар ду аьлла хета суна таханенна. Шайн хаттарш делахь, хаттарш де, Дала мукъалахь, хаттаршна жоьпаш лур ду вай.